¿Y si los rostros sonrientes en un retrato familiar no fueran más que pinceladas de engaño? ¿Y si el silencio, en lugar de ser gentil, pudiera cortar más afilado que cualquier espada? ¿Y qué fue lo que realmente sucedió en aquella fatídica noche en Mississippi, cuando las llamas devoraron la gran casa y borraron un nombre de la memoria de los hombres? Esta es la historia de Malachi, de Evo y de una venganza que se alzó desde las cenizas para hablar más fuerte que los vivos. La plantación Willoughby no respiraba, se ahogaba bajo el pesado sudario de su silencio. No era un silencio de paz, sino de opresión. Permanecía oculta en lo más profundo del vientre de Mississippi, acunada por antiguos cipreses y por los vapores inmóviles y espesos del pantano. Los insectos zumbaban como débiles acusaciones en el aire, y la tierra negra bajo los pies parecía cargada con secretos que los hombres habían intentado, en vano, enterrar. Malachi no había nacido en Willoughby, pero la plantación lo había tragado entero, del mismo modo que un ataúd recibe a un cuerpo, sin elección, sin ceremonia. Era alto, con los hombros curtidos y firmes como la corteza de los árboles más viejos. Trabajaba con la calma rítmica de aquel que aprendió hace tiempo que sobrevivir era más silencioso que desafiar. Durante el día, su vida se inclinaba ante las órdenes del capataz. Durante la noche, se sentaba junto a Evo, su esposa, bajo las frágiles sombras de sus barracones, compartiendo poco más que miradas. Su silencio no era vacío, era sagrado, un lenguaje no dicho de resistencia y de resistencia. Evo llevaba dentro de sí una quietud tan profunda que perturbaba incluso a aquellos que ya estaban endurecidos por el miedo. Su pasado se aferraba a ella como hollín sobre la piel. Los rumores susurraban que una vez había mordido la garganta de un hombre para detener lo que él pretendía. Otros murmuraban que había cantado a su hijo enfermo hasta que la muerte apagó tanto la fiebre como su voz. Nadie conocía la verdad, porque Evo rara vez entregaba palabras al aire. Sobre ellos reinaba Vivien Willow, la viuda dueña de la hacienda. Su crueldad no era ruidosa ni brutal, era fría y pulida, como escarcha sobre el vidrio. Sonreía mientras apretaba los lazos, refinando su malicia en una elegancia mortal. Cuando su esposo murió, juró que su hacienda no se pudriría en la ruina como tantas otras. Predicaba orden, devoción, lealtad, pero sus definiciones eran cadenas. Por lealtad entendía obediencia ciega. Por devoción, exigía rendición. Una mañana, mandó llamar a Malachi al salón principal. Las paredes estaban cubiertas de retratos de hombres severos y mujeres delicadas, cuyos ojos pintados parecían fijos, como si fueran testigos de siglos de crímenes no confesados. Le ofreció té, un gesto pesado de crueldad disfrazada de cortesía. Con fingida ligereza, señaló a sus dos hijos pálidos que jugaban en el jardín más allá de la ventana. «Mis hijos», dijo, «necesitan la disciplina de un padre, la mano de un hombre. Usted, Malachi, posee cierta gravedad». Él no respondió. No se movió. «Usted será su guía», continuó ella, sorbiendo su té. «Y yo cuidaré de ellos como si fueran míos». Sonrió. «Esto no es un castigo. Es una elevación». Malachi inclinó ligeramente la cabeza, pero no era un gesto de respeto, era la inclinación renuente de un hombre bajo una hoja que desciende. Desde aquel día fue apartado de los campos y atraído a la órbita de la mansión. Enseñó a los niños a pescar, a tallar madera, a rezar con las manos tan firmemente unidas que los nudillos se tornaban blancos. Evo, detrás de su velo de silencio, los vestía, los alimentaba, limpiaba sus bocas. Se movía como una sombra sirviendo a los hijos de su captora, cada acto una herida invisible que sangraba sin sangre. Los otros esclavos no entendían. Algunos lo envidiaban por haber dejado el trabajo agotador de los campos. Otros presentían algo mucho más oscuro en juego. La baronesa, con un deleite helado, comenzó a referirse a todos ellos como mi familia. Incluso mandó pintar un retrato, una grotesca escena cubierta de engaño. Malachi estaba a su lado, Evo detrás de ella, los dos niños delante, congelados para siempre en aceites que olían a mentira. Por la noche, Malachi regresaba al pequeño cuarto de madera que compartía con Evo. Se tendía en silencio, escuchando la respiración del pantano que se filtraba por las grietas de las paredes. Ella no hablaba. Solo lo observaba, su silencio más pesado que cualquier palabra. Una noche, su mano se cerró de repente alrededor de la muñeca de él. No era amor. No era miedo. Era una señal. Sin palabras, como todo lo que existía entre ellos. Algo se estaba rompiendo, o estaba a punto de romperse. La noche se espesaba como una savia negra y lenta. El pantano parecía inhalar, con las rodillas de los cipreses sobresaliendo del agua como puños apretados.
Y en la niebla, un murmullo comenzó a entretejerse entre los juncos, una voz invisible que presionaba contra el mundo, esperando ser escuchada. Evo fue la primera en sentirlo, no como un sonido, sino como un peso que le oprimía bajo las costillas, un pulso que empujaba contra sus huesos como si suplicara entrar. Los días se alargaron bajo un frágil disfraz de paz. Malachi guiaba a los niños con paciencia constante, su voz medida, enseñándoles a esperar el momento en que un pez muerde el anzuelo, a tallar la madera en forma, a rezar con las manos tan fuertemente unidas que los nudillos se volvían blancos. La baronesa alababa aquel orden, los ritmos limpios de los horarios, la pulida prolijidad con la que el dolor podía doblarse y guardarse como si fuera lino en un cajón. Pero cada anochecer, cuando el cielo se oscurecía y el humo se desvanecía en el crepúsculo, Evo caminaba hasta el borde de los barracones y miraba hacia el agua. Su silencio había cambiado. Ya no era ausencia, era escucha. De la superficie del pantano fluían susurros. No eran palabras de la casa ni del camino, sino palabras más antiguas, anteriores a los mapas, anteriores a la memoria. Malachi la observaba como se observa la llegada de una tormenta, de la misma forma en que los animales presienten el trueno antes de que aparezcan las nubes. Intentó hablarle con suavidad, atravesar la cáscara quebradiza de su mutismo. Ella giró el rostro, y en sus ojos él no vio reflejo alguno, solo profundidad, una luz nocturna interminable que no revelaba nada, pero lo absorbía todo. Uma, el más anciano de todos, encorvado por los años y por el peso de incontables nombres, se sentó junto a Malachi una noche junto al resplandor de un fuego agonizante. Su voz se entretejía como hilos a través del humo. La tierra, dijo, es una sonámbula. Se mueve mientras finge descansar. Acunará a un tirano si el silencio se guarda, pero rodará y lo derribará en el momento en que una sola palabra verdadera sea pronunciada. Esa palabra no se dice con la boca, sino con la columna. Mientras tanto, la baronesa invadía con más frecuencia los barracones, con su sonrisa de porcelana pulida por una falsa rectitud. Colocaba su mano sobre el hombro de Evo como si la bendijera, mientras le recordaba sus deberes, botones que abrochar, moretones que ignorar, nanas que cantar a niños que no eran suyos. La respiración de Evo se acortaba, pero se inclinaba. La inclinación era superficial, pero el murmullo crecía dentro de ella. Un domingo por la tarde, los niños se pelearon por un señuelo de pesca. Uno empujó, el otro cayó, y la sangre dibujó una línea roja en su labio. Malachi los separó con suavidad, ocultando bajo una calma aparente el temblor que le recorría. Desde el porche, Vivien observaba con satisfacción, alabando su muestra de mando paternal. Lo llamó armonía. Para Malachi, la palabra quedó atravesada en su garganta como una astilla de hueso. Esa noche, Evo rompió su silencio. De sus labios salió una sola sílaba, en una lengua que nadie podía nombrar, y de inmediato las ranas del pantano enmudecieron. Uma levantó la cabeza lentamente, como si una puerta se hubiese abierto detrás de él. El fuego siseó, encogiéndose hasta convertirse en una delgada costura roja. En el silencio que siguió, una forma se movió entre la caña, arrastrando la memoria detrás de sí como una red cargada. La leyenda de Uma despertó, la tierra recuerda cada huella, cada deuda. Los ríos guardan sus libros de cuentas. Las raíces de los cipreses recuerdan los rostros. Una injusticia no dicha se multiplica en la oscuridad y regresa más pesada, como el árbol ahogado que emerge hinchado desde el agua. Para romper el hechizo, susurró, se debe llamar a la tierra por su verdadero nombre y dejar que ella juzgue. Malachi se deslizaba por un descanso sin sueño, sus pensamientos revoloteaban como aves enjauladas. Había tragado la obediencia fragmento por fragmento, pero cada bocado se hacía más difícil de digerir. Aquella noche tomó la mano de Evo y sintió allí un calor, no fuego, sino una fiebre de resolución que se marcaba en su carne como un hierro encendido. Antes del amanecer, el viento se entretejió entre el musgo y el pantano exhaló como si despertara. Evo se levantó en silencio, lavó sus manos en el cuenco y ató su pañuelo con un cuidado deliberado. No miró a Malachi. No necesitaba hacerlo. El murmullo en su interior se había endurecido en juramento. La mañana del retrato amaneció débil, con una luz pálida y exhausta, como si el mismo sol dudara en mostrar su rostro sobre Willoughby. Vivien vistió a su pequeño cortejo con galas prestadas, extrayendo orden de telas y botones, moldeando mentiras en agradables ilusiones. Evo fue obligada a portar seda que no pertenecía a su vida, un resplandor de color que el pantano jamás perdonaría. Malachi permanecía exactamente donde lo habían colocado, una figura inmóvil como piedra.
El pintor lo rodeaba, murmurando sobre equilibrio y dignidad, moliendo sus pigmentos con la solemnidad de un sacerdote que mezcla doctrina. Las horas se arrastraron en el rígido silencio de la aceptación forzada. Los niños se agitaban al principio, inquietos, pero pronto se calmaron, encontrando el ritmo en la respiración de Malachi, que subía y bajaba como el lento pulso de un metrónomo. Los labios de Vivien se curvaron en una sonrisa, serena, fría, la calma frágil de una santa tallada no en carne, sino en sal. Los ojos de Evo, sin embargo, no traicionaban nada. No reflejaban luz ni expresión, solo una profundidad tan vacía que incluso el artista titubeó. Su mano se detuvo, sacudida por la inquietud, y luego continuó, pintando un barniz sobre el terror, sellando el silencio en la laca. Cuando la sesión concluyó, Vivien alzó el mentón y proclamó que el retrato era una prueba de gracia. La palabra resonó en la casa como una copa vacía, hueca y burlona. Esa misma noche llegaron invitados, hacendados de los condados vecinos, hombres que rondaban con los instintos de sabuesos, olfateando la debilidad en cada rincón. Entre ellos estaba el hermano de Vivien, Lucian. Sus modales brillaban con pulimento, pero bajo aquel barniz yacía madera torcida. Alabó el orden de la hacienda, la cadena limpia que unía el mando con la obediencia. Su risa llevaba peso, el peso de las manos. Más tarde, cuando la cena había terminado, Lucian encontró a Evo sola junto al granero, donde el polvo de maíz flotaba como niebla pálida bajo la luz de un farol. Hablaba con naturalidad, como si comentara el clima, pero su mirada y su tono marcaban su cuerpo como un lugar donde apoyarse, donde invadir. El silencio de Evo se afiló. Lo sostuvo como quien empuña un cuchillo oculto. Cuando la voz de Lucian descendió, deslizándose en el lenguaje de la posesión, Malachi emergió de la sombra. Su presencia era firme, su silencio más fuerte que un grito. Por un instante tenso, el mundo se equilibró sobre una caña frágil. Los labios de Lucian se curvaron en una sonrisa sin alegría, y con un gesto de arrogancia llamó a sus hombres. Lo que siguió no fue una reprimenda, ni una lección. Fue violencia ritualizada. El cuerpo de Malachi soportó puños y botas con la aritmética sombría de la necesidad. No cayó rápido. Su negativa a desplomarse los enfureció más que cualquier desafío. Para la mañana, se movía como una campana agrietada, aún capaz de sonar, pero para siempre alterada, cargando una nota que nadie podía ignorar. La baronesa lo desestimó como un desafortunado malentendido. Los niños recibieron la orden de olvidar. Evo no derramó lágrimas. Su rostro se volvió un vacío tan profundo que parecía casi radiante, una ausencia que brillaba. Esa noche desapareció. Los barracones susurraban en voces bajas, serpientes, duelo, el hambre del pantano. El pantano la respiró y no la devolvió durante 3 días. Uma, anciano y lento como las raíces, simplemente dijo que la tierra le había dado una cámara de escucha. En la segunda tarde, el trueno rondaba el horizonte pero la lluvia no caía. En el tercer amanecer, Evo regresó, cruzando el umbral como una marea que reclama su orilla. Traía consigo un silencio tan cargado que erizaba la piel de los brazos. Se movía como quien retoma una oración, interrumpida a mitad de sílaba, inconclusa hasta ese instante. Mientras tanto, en el desván de almacenamiento, el retrato se secaba, sus mentiras endureciéndose en capas de pintura. Una tarde, una fina grieta abrió el barniz, desde la sonrisa quebradiza de Vivien hasta la esquina donde descansaba la figura de Evo. Una pálida costura como escarcha extendiéndose sobre una herida. Ninguna mano lo había tocado. Al pasar debajo, Malachi sintió el cambio en las vigas, el mismo aire recalibrándose, como si la casa hubiese inhalado y se negara a soltar el aliento. Aquella noche, el murmullo del pantano se entrelazó con la respiración de Evo, y Malachi comprendió al fin, incluso la paciencia podía afilarse hasta convertirse en una hoja. El crepúsculo sangró sobre los árboles. La casa crujió en su columna vertebral, acumulando sus comodidades de la misma manera en que un avaro cuenta sus monedas. Malachi atravesaba las horas con precisión, como si anudara un cordel, midiendo cada sonido, cada silencio. Aprendió los ritmos de la hacienda como un cazador aprende la respiración de su presa, cuando se apagaba la pipa del capataz, cuando se callaba la cocina, cuando los perros se enroscaban en su sueño y olvidaban el olor del miedo. Y a través de todo ello, la mirada de Evo lo seguía. Ella no hablaba. Su silencio era un farol, no arrojaba luz, pero revelaba todo. Sobre ellos, el retrato agrietado aguardaba como una profecía guardada en polvo. Malachi ya había tomado su lección en el corazón, el pulimento siempre se rompe, y la madera desnuda debajo termina por mostrarse.
Así comenzó a poner a prueba las bisagras del orden. Un pestillo dejado flojo y luego restaurado con cuidado. Una llave levantada, aprendida y devuelta. Una puerta que chillaba para todos, excepto para él. Una llave fue levantada, estudiada y devuelta después de que Malachi aprendiera su lenguaje silencioso. Una puerta que gritaba para los demás cedía en silencio a su mano. Su paciencia, trabajada y afilada, ya no se sentía como espera, se había convertido en una hoja envuelta en tela. Uno de los niños, el menor, se aventuraba cada tarde un poco más lejos, persiguiendo la valentía como si fuera un juego, esperando impresionar a una madre que apreciaba más la compostura que la ternura. Se asomaba al peligro en el borde del viejo pozo, donde una cuerda colgaba como una promesa. Malachi lo advirtió con el mismo tono que utilizaba al susurrar una oración. El niño solo rió, su risa una herida luminosa y descuidada, esculpida por el privilegio. Pero en un día hinchado de calor, la risa no regresó. La cadena del cubo tintineó una vez contra la piedra y luego enmudeció. El silencio que siguió era demasiado denso para pertenecer al accidente. La hacienda misma pareció estremecerse en sus modales pulidos. El duelo de Vivien se organizó con rapidez, no en luto, sino en acusación, y luego en representación. Malachi no dijo nada. En el umbral, Evo permanecía con las manos cerradas, mientras el pantano contenía el aliento como quien sostiene una palabra en la lengua antes de decidir liberarla. La noche recogió sus fragmentos, y Uma susurró que el libro de cuentas había pasado una página. Vivien respondió con reglas de hierro, apretándolas hasta que cada rincón de la casa siseaba con tensión. Los faroles ardían hasta tarde en la noche. Los vigilantes caminaban de dos en dos, pero sus ojos volvían una y otra vez al lugar donde antes habitaba la risa del niño. El rostro de Malachi permanecía inmutable, pero dentro de él un reloj oculto comenzó a marcar las horas que nadie más podía oír. Con cada tic, estudiaba la hacienda como si fuera un mapa grabado en su sangre, escalera al pasillo, despensa a la bodega, salón al dormitorio de los niños. Sabía que el fuego no discute. El fuego simplemente decide. En la tercera noche, el aire se hizo pesado, espeso como lana. Desde el pantano subió el olor metálico del hierro y el aliento de una tormenta que nunca llegó. Evo ató su pañuelo con el nudo deliberado de un marinero. Colocando su palma contra las tablas del suelo, tomó una profunda inspiración y al fin habló. Sus palabras fueron pocas, suaves, moldeadas por una lengua lejana, pero cayeron con el peso de un veredicto: la tierra ha despertado. Malachi levantó la lámpara. Su aceite se movió como un ojo vigilante. Caminó sin vacilación, con los pasos de un hombre que avanza dentro de una historia ya escrita. Pasó frente a los dormitorios del poder, los retratos cuyos fantasmas pintados parecían mirar a través de las paredes. No miró atrás. Evo lo siguió solo hasta la veranda. No se quedó como una viuda en duelo, sino como una jueza esperando el regreso de un jurado. Los perros no se movieron. Los grillos continuaron con su cuenta. Dentro, la casa se desplegaba como un mapa que Malachi conocía en los huesos. Del armario de lino al cortinaje, del cortinaje a la escalera, de la escalera a la puerta, de la puerta al pequeño Santa Santorum donde Vivien guardaba su altar de orden, libros de cuentas, cintas, llaves bruñidas. No tocó nada salvo lo que invitaba a la llama. Las telas susurraron su consentimiento. El aceite lo acogió. La lámpara descendió, como una confesión liberada de la garganta. En algún lugar, un ratón correteó, cargando a la providencia sobre su lomo. Se detuvo una sola vez, junto a una cuna que no albergaba niño alguno. Su vacío resonaba en el aire. No fue la piedad lo que contuvo su mano, sino el reconocimiento. Algunas habitaciones, comprendió, se castigaban solas. Siguió adelante. Y entonces, en la quietud anterior a la primera caricia del fuego, sintió que el aliento de Evo lo alcanzaba, transportado como a través de una caña sobre el agua. Aquello le afirmó los huesos. La cerilla se encendió, callada, sin drama. Un pequeño sol nació en una casa que había atesorado la noche durante demasiado tiempo. La mecha se inclinó hacia su destino. El humo se curvó hacia arriba, escribiendo la frase de apertura. Malachi retrocedió al pasillo. La lámpara era más ligera ahora, habiendo entregado su carga. Caminó hacia el frente, y por primera vez en años la casa exhaló, un suspiro con bordes afilados. Afuera, Evo no se estremeció. El silencio entre ellos se quebró, no con palabras, sino con una verdad que viajó de un latido al otro. La tierra había escuchado. Y había respondido. A medianoche, la casa reveló su verdadero tamaño. El fuego la medía por respiración y por hueso,
avanzando a lo largo de sus vigas como si leyera una escritura largamente escondida en polvo. Las primeras maderas suspiraron, las siguientes colapsaron con un sonido semejante a una pena agradecida. Las cortinas se deshicieron bajo el toque del calor. El vidrio recordó un lenguaje más antiguo que las ventanas y cayó de rodillas. En algún lugar del corazón de la casa en llamas, un piano se partió, despojándose de su barniz y mostrando sus costillas. Cantó una última nota frágil antes de que el silencio presionara firmemente su palma sobre su boca. Vivien deambuló por las habitaciones que se derrumbaban como si su dignidad pudiera negociar con el fuego. Gritó nombres que alguna vez respondieron, pero los pasillos retrocedieron, huyendo de su voz. Arriba, el retrato del desván se desgarró a lo largo de su antigua herida. La pintura se curvó en los bordes, levantándose como hojas de otoño atrapadas en un viento repentino. Las sonrisas de los niños pintados permanecieron congeladas, frágiles y falsas, mientras el barniz se ampollaba y se desprendía. La imagen de Evo, firme e imperturbable, se sostuvo hasta que el humo dobló su figura en un sueño. El capataz despertó ahogándose en cenizas, salió corriendo, se detuvo, y volvió a correr, incapaz de decidir qué orden valía la pena salvar. Los hombres corrieron a formar filas de cubos, pero el agua llegó demasiado tarde, y sus maldiciones aún más tarde. Los perros permanecieron quietos, con los hocicos apoyados en sus patas, observando cómo la aritmética se completaba. Evo estaba de pie en la baranda de la veranda, inmóvil, su rostro ni endureciéndose ni ablandándose. Llevaba la expresión de un veredicto pronunciado mucho tiempo atrás. Cuando el techo cedió y la escalera colapsó en ruina ámbar, Malachi emergió por una grieta que el fuego aún no había reclamado. Su rostro estaba enmascarado por hollín, o quizá el hollín había despojado la máscara y revelado la verdad debajo. No volvió la cabeza. Caminó más allá del jardín donde las huellas infantiles se habían secado como fósiles, más allá del pozo que guardaba sus secretos, hacia el aire de cipreses donde el pantano lo recibió como la noche recibe un susurro que ha estado esperando. Algunos juraron que caminaba por un sendero oculto conocido solo por los muertos. Otros afirmaron que lo vieron detenerse, alzar la mano hacia la veranda y bajarla como si otorgara una bendición a una congregación invisible. Al amanecer, la hacienda yacía humeante como la última brasa de un sermón. Las habitaciones habían quedado reducidas a pronombres, aquí, una vez, allí, nunca más. Los huéspedes que se alojaban en las dependencias exteriores salieron, cubiertos de ceniza como penitentes, evitando la mirada de Evo. El cuerpo de la baronesa nunca fue encontrado, aunque fragmentos de su reinado cubrían las ruinas, llaves fundidas con cintas, un anillo derretido en un plato blanco como hueso, un libro de cuentas chamuscado pero todavía legible. Uma pasó sus frágiles páginas con la yema de un dedo, asintiendo como si un balance escrito hacía mucho tiempo finalmente se hubiera saldado. Los vecinos llegaron con carros cargados de consejos y de culpas. Los hombres de la ley rondaban, preguntando, ¿cómo había podido el fuego adelantarse a los pasos? ¿Por qué los vigilantes no habían visto nada? ¿Cómo podía el agua tragarse a un niño y luego negarse a devolver a su hermano a la comprensión? Evo respondió solamente con las palabras necesarias para seguir siendo humana, para seguir siendo libre. Sus silencios llenaban el resto con una autoridad que ninguna insignia se atrevía a interrumpir. Cuando exigieron saber por Malachi, ella respondió simplemente, la tierra no devuelve lo que decide guardar. Los barracones se transformaron en una pequeña república de ceniza y de cautela. Evo reunió pan y vendajes, enseñó a los niños a lavar el humo de sus cabellos con vinagre y paciencia. Escuchó sus pesadillas hasta que pudieron, otra vez, tenderse junto al sueño sin miedo. Enterró las llaves fundidas a los pies de un ciprés, donde el barro brillaba como un ojo cerrado. Con frecuencia se sentaba en el umbral, como si vertiera algo invisible de un mundo al otro. Quienes permanecían cerca de ella se levantaban más firmes, como fortalecidos por manos invisibles. Las apariciones de Malachi se extendieron como el musgo. Una figura al anochecer junto al dique. Una silueta cruzando un campo inundado donde no existía tierra firme. Huellas en un banco de arena frente a la corriente. Uma decía que el pantano estaba componiendo un salmo, y Malachi era su estribillo. Los niños le dejaban ofrendas, una escama de pez, un botón, un clavo torcido, dispuestos en círculos cuidadosos que incluso los zorros evitaban pisar. Cuando la lluvia finalmente llegó, fue suave, sin truenos, un bautismo más que una tormenta. La tierra la recibió con un sonido semejante al consentimiento. Evo caminó por los bordes ennegrecidos de los cimientos, posó su palma sobre la ceniza hasta que su calor se enfrió bajo su piel. Su voz regresó, no como canto, sino como decreto.
Clara, sobria, exacta. Un lenguaje que comprendía tanto las cuentas como los fantasmas. Pronunció los nombres de aquellos que habían sido disminuidos y los erigió de nuevo, sílaba por sílaba. Y aún, se dice, hay noches en que la veranda cruje bajo pasos que no pueden verse. Cuando surge una risa desde el pozo y muere antes de poder ser reconocida. Cuando el aire huele tenuemente a barniz y a cuerda mojada y después se aclara. En esas noches, la tierra cuenta su historia otra vez, suave, en la lengua callada de las hojas rozándose unas contra otras. Las cenizas responden, leves como un aliento. Y si uno escucha lo suficiente, la historia no termina. Solo regresa en círculo, reescrita por el viento y el agua, siempre más cerca de la verdad que ningún fuego puede borrar.